Suleqaterput Pipaluk Høegh toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Pipaluk, una Naalakkersuisut akisussaaffiinik inissitserineq qanoq isumaqarpa? Tassa uani qullimut ajutuulaaratta kisianni massakkut tassa qulliniippugut takusinnaalerpatigut qujanartumik. Tassa nikititserisoqarnissaa qangarsuarlili. Tassa pilersaarutaasimavoq. Soorlu imaattoq Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip ilanngutassiami oqaatigigaa tusaqqammerparput. Tassa nikititserisoqarneranut tunngaviuvoq Andreas Uldumip tassa napparsimalluni suliunnaarallarnera kingusinaalu tassa politikkimiit aninera. Taava taanna akisussaaffik pingaaruteqartorujussuaq aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik aamma aatsitassaqarnermut naalakkersuisoqarfik Demokraatinut uterteqqinnissaa qangalili pilersaarutaasimavoq tassa massakkut piviusunngorluni. Maanilu nikorfaqatigaara Randi Vestergaard Evaldsen aningaasaqarnermut aatsitassaqarnermut naalakkersuisunngortoq. Suut pingaarnertut siulliullugit aningaasaqarnermut naalakkersuisutut sulissutigerusuppigit? Siullermik suliarisassat tassa suliniutinut aammalu sulianut pulaternissaa aammalu ilitsersorneqarnissaq. Taassuma saniatigut aamma mittarfinnut tunngasut massakkut ingerlasut ingerlateqqinneqassapput, assigiinngitsullu aamma aallartisarneqareersut pulaffiginissaat siulliunneqassapput. Mittarfinnut tunngatillugit suut immikkut ulapputigissavigit? Ulapputissat ilarivaat aningaasaliinissamut tunngasortai, offentlig-privat partnerskabinut tunngasut aammalu avataaniit aningaasaliisussat inissitsersornissaat tullinnguupput. Atorfilittat oqaloqatigalugit killiffigisat paasiniareerukkit, aatsitassanut tunngatillugu politikkikkut suliniutit suut siulliullugit sulissutigissavigit? Siulliit tassa massakkut ingerlanneqareersut ingerlateqqinneqassapput, taassuma aamma saniatigut sukkanerusumik qinnuteqaatit kisianni isumannaatsumik ingerlatinneqarnissaat taanna angorusupparput, taannalu siullersaat ilarissavaat aamma ingerlateqqinnissaa. Qinnuteqaatit soorlu suut? Assigiinngitsut qinnuteqaatit uani aatsitassarsiornerup iluani eqqartorneqarput. Taava naggataatigut Demokraatit sapaatip akunnerata tulliani siulittaasunngortitsinissaat pilersaarutaavoq. Sulisassarnissat imaattoq pilersaarutigiviuk? Sulisassarnissaat pilersaarutaavoq. Maanngaanniit qujavugut.